Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. O Chryste, Zbawco ludzkości, czuwaj nad swymi sługami, wzruszony orędownictwem błogosławionej dziewicy. Niebieskich duchów zastępy, swoją potęgą oddalcie wszelkie zło, które było, jest i nadejdzie w przyszłości. Prorocy Sprawiedliwego, apostołowie Chrystusa, niech wasze modły to sprawią, byśmy zyskali zbawienie. O męczennicy chwalebni, Boga promienni wyznawcy, pomóżcie dojść nam do nieba waszym skutecznym błaganiem. A wy, nietknięte dziewice, mnisi żyjący dla Pana i wszyscy święci, uproście dla nas Królestwo Chrystusa. Zechciejcie z nami połączyć głosy, by pieśnią wdzięczności wysławiać teraz i zawsze Ojca i Syna i Ducha. Amen. Światłość wiekuista będzie świecić Twoim świętym, Panie, przez całą wieczność. Alleluja. Chwalcie, słudzy Pańscy, chwalcie imię Pana. Niech imię Pana będzie błogosławione, teraz i na wieki. Od wschodu aż do zachodu słońca, niech będzie pochwalone imię Pana. Pan jest wywyższony ponad wszystkie ludy, ponad niebiosa sięga Jego chwała. Kto jest jak nasz Pan Bóg, który mieszka w górze i w dół spogląda na niebo i na ziemię, podnosi z prochu nędzarza i dźwiga z gnoju ubogiego, by go posadzić wśród książąt swojego ludu. Tej, co była niepłodna, każe mieszkać w domu jako matce cieszącej się dziećmi. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Światłość wiekuista będzie świecić Twoim świętym, Panie, przez całą wieczność. Alleluja. Jeruzalem, miasto Boże, Twoje dzieci będą Twoją radością. Wszystkie zgromadzą się w Tobie i będą błogosławić Boga. Alleluja. Chwal, Jeruzalem, Pana. Wysławiaj Twego Boga, Syjonie. Umacnia bowiem zawory bram Twoich i błogosławi synom Twoim w Tobie. Zapewnia pokój Twoim granicom i wyborną pszenicą Ciebie darzy. Zsyła na ziemię swoje polecenia, a szybko mknie Jego słowo. On pruszy śniegiem jak wełną i szron jak popiół rozsypuje. On grat rozrzuca jak okruchy chleba. Od Jego mrozu ścinają się wody. Posyła słowo i lód topnieje. Powieje wiatrem i rzeki płyną. Oznajmił swoje słowo Jakubowi, Izraelowi ustawy swe i wyroki. Nie uczynił tego dla innych narodów, nie oznajmił im swoich wyroków. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Jeruzalem, miasto Boże, Twoje dzieci będą Twoją radością. Wszystkie zgromadzą się w Tobie i będą błogosławić Boga. Alleluja. Święci śpiewają pieśń nową przed tronem Boga i Baranka, a cała ziemia rozbrzmiewa ich głosami. Alleluja. Alleluja. Zbawienie, chwała i moc
należą do Boga naszego, bo Jego wyroki są prawdziwe i sprawiedliwe. Alleluja! Alleluja! Chwalcie Boga naszego, wszyscy Jego słudzy, którzy się Go boicie, wielcy i mali. Alleluja! Alleluja! Bo zakrólował Pan Bóg nasz Wszechmogący. Weselmy się i radujmy i oddajmy Mu chwałę. Alleluja! Alleluja! Bo nadeszły gody baranka, a jego małżonka się przystroiła. Alleluja! Alleluja! Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Alleluja! Alleluja! Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja! Święci śpiewają pieśń nową przed tronem Boga i Baranka, a cała ziemia rozbrzmiewa ich głosami. Alleluja! Przystąpiliście do góry Syjon, do miasta Boga żyjącego, Jeruzalem niebieskiego, do niezliczonej liczby aniołów na uroczyste zebranie, do Kościoła pierworodnych, którzy są zapisani w niebiosach, do Boga, który sądzi wszystkich, do duchów sprawiedliwych, które już doszły do celu, do pośrednika Nowego Testamentu, Jezusa, do pokropienia krwią, która przemawia mocniej niż krew Abla. Sprawiedliwi cieszą się przed Panem, weselą się w Bożej obecności. Sprawiedliwi cieszą się przed Panem, weselą się w Bożej obecności. Radość napełnia ich serca, weselą się w Bożej obecności. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Sprawiedliwi cieszą się przed Panem, weselą się w Bożej obecności. Ciebie uwielbia przesławny chór apostołów, Ciebie proroków poczet chwalebny, Ciebie wychwala męczenników zastęp świetlany, Ciebie wszyscy święci i wybrani jednym głosem wysławiają, Najświętsza Trójco, jedyny Boże. Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych, głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Ciebie uwielbia przesławny chór apostołów, Ciebie proroków poczet chwalebny, Ciebie wychwala męczenników zastęp świetlany, Ciebie wszyscy święci i wybrani jednym głosem wysławiają, Najświętsza Trójco, jedyny Boże. Z radością błagajmy Boga, który jest koroną wszystkich świętych. Przez przyczynę świętych wybaw nas, Panie. Boże, Ty w swojej mądrości ustanowiłeś apostołów fundamentem Chrystusowego Kościoła. Zachowaj swych wiernych w posłuszeństwie ich nauce.
przez przyczynę świętych, wybaw nas, Panie. Ty udzieliłeś męczennikom tak wielkiego męstwa, że przelaniem swej krwi dali o Tobie świadectwo. Spraw, aby chrześcijanie byli wiernymi świadkami Twojego Syna. Przez przyczynę świętych wybaw nas, Panie. Ty udzieliłeś świętym dziewicom niezwykłego daru naśladowania Chrystusa w Jego dziewiczej czystości. Spraw, aby wierni uznali dziewictwo Tobie poświęcone za szczególny znak przyszłego życia w niebie. Przez przyczynę świętych wybaw nas, Panie. Ty przez świętość ludzi objawiasz nam swoje oblicze i swoją naukę. Daj, aby wierni czcząc świętych coraz bardziej zbliżali się do Ciebie. Przez przyczynę świętych wybaw nas, Panie. Wprowadź zmarłych do wiecznej Ojczyzny razem z Dziewicą Maryją, świętym Józefem oraz wszystkimi świętymi. Przez ich orędownictwo dopuść nas również do wspólnoty z nimi. Przez przyczynę świętych wybaw nas, Panie. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący wieczny Boże, Ty pozwalasz nam w jednej uroczystości czcić zasługi wszystkich świętych. Prosimy Cię, abyś dzięki wstawiennictwu tak wielu orędowników hojnie udzielił nam upragnionego przebaczenia. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.